Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai nai. Tini yo khe nrao no ang live phaimo video rao wo, sisa hathoi ksungha ksungnoi tui skang khna, arphuh rao wo keha voter ID card no tui ye video snammo tong ou, voter ID card apply khe mai ou, ba bodei khe ye je taoh wo lasing pho voter ID card snamnai rao khaukchui tong ha, borsi bang ye taoh pho voter ID card snam ye lamai ya kho khe ong ye tongmo rao ong mi ha sing khe nrao ang bai krunglai mai ou. Akhe je nangmo documents rao nrao ano share khe ye ang bai pho no snam ri mai ou hing ye samo. Khe abo dei no tini yo khe sisa je arphuh wo abo video nai ye hoihnai rao, brao gbangma brouh no hoih ha, arphuh pah brouh le samung chapai ya khou, tma hing khe pah brouh le, ongpai nai hing pho no ang pho sapai mai ya, waiha bai le tma hing khe document betha problem bangnai rao pho no tongmo mi. Khe example, birth certificate wo mung gothei khe, ojang Aadhaar card wo gothei ya, abo dei khe ya, Aadhaar card wo gothei khe bo tre tre document wo gothei ya khe ye ongnaima brouh rao pho no gbangma tongpai ou, khe abo deima brouh rao baoh ye khe sisa khaukchuimaimo rao pho tongmai ou. Himba arphuh je document problem kroi, akhe, kaham khe ye je document samo dei khe hoihnai rao khe muha mmung bsao abo dei je maimo wo problem kroi brouh rao ha sing khe brao ni khe samung daiphroi phruh da chá ou. Khe nrao nai ye nuh khna bo, aini thing yo je tongmo pah ha bo ma, bo card je taoh wo gbangma boro tong ou. Khe bodei khe ye taoh wo joma wo kedouh card aini thing tong ou, bo card khe tma jama card hing khe bo election ID card sroh se nrao nai nuh khna. Khe bodei khe ye tong ou. Boro khe already ongpainai rao se, brao ni khe, online no pah ha accept khe pai ha, accept khe pai ye brao ni voter, EPIC number tma tmo joto suh maikhouh pai ye, taoh wo khe bo card pho no aini yak nching yo khe ye, taoh wo jan jani brao ni je post office wo khe ye bo ma card brao maisao nai. Khe boro tre sa tha sing khe bo card ni bsing yo, boro ang keha kenoi ni sisa details nai ni mchu ou. Pah ha details rao no samai ya, bo khe keha privacy mon bo panda wo. Khe bo nai di, bo keha tong ou, Roteya hingnai mung. Bo khe Mizoram ching yo, bini achaimo borsi 1994. Khe 1994 ni brouh se bo bung, bini pho ID card kroi khou, basu borsi laisa phaimo ni bsing yo, arpho finally tini yo khe bung bo bini voter ID card mai ha, khe abo dei no buskang chi yo khe bung election pho no rimai nai bo card bai. Khe abo ni khuiphi ye tre keha, bo tong ou, nrao nai nuh khna, bo khe Budbasiri, bo tre bo brouh houhgra, burchouh brouh khatungsung ha, bini achaimo borsi ong ha 1979, 1979 son no se bung achai ou. Bo se arpho tini lasing ye bini thing yo voter ID card kroi khou, akhe election ma su ya khou khe ye vote ma ri ya khou khe ong ye tong ou. Khe election ID card kroimo ni baoh panda wo khe ye bung tre tre samung rao pho no, tre tre document rao pho no muha snam mai ya, akhe tre je samung nangmo pho no rimai ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, finally tini yo khe bini pho no ID card chapai ye, pah ha okay ongpai ye, jai ongpai ha. Khe abo dei khe buskang chi yo khe bung pho je bini nangmo samung wo thepha mai nai, akhe tre tre, vote ri yag nai de, tma ri yag nai de, abo rao pho no bung pho khe mai nai. Khe bo pho no Mizoram ching yo se. Hing khe nrao choung ye nai di, 1979 ni brouh ong ha sing khe taoh wo bini borsi bsa thanng ha, 1979 ong ha sing khe taoh wo bini borsi jepho 46, 47 tui ka ye tong ha. Abo dei khe ye ongphi ye tong se election waiha pho vote waiha pho ma su ya khou khe ye ong ye tong ja ou. Khe akhe ongnai brouh rao pho no tre pho gbangma tongpai khna ye ma choung ou. Khe abo dei khe mi nrao je document, kaham khe ye asuh problem ong ya brouh rao le nrao ang bai contact khe mai ou. Voter ID card snam yag nai nang ye tong mi ha sing khe abo dei khe nrao snam mai ou. Khe snam pai ha sing khe bo brao dei khe nrao pho no card jan jani bo ID card nrao ni bo election ID card ong ha, bo ma nrao ni jan jani post office wo maisao nai. Khe sisa update nrao no ma ri mi se, tma hing khe, election ID card snam ni man le kau saphi ou, akhe keha no pho card rimo rao, akhe, jai khe pai ye rimo samung chámo rao le keha no pho phnuhkhouh mai ya hing ye nrao gbangma brouh choungpai ye tongmai ou, khe abo ni baoh panda wo tini yo khe bo je chapainai rao ni brao no taoh bo jan jani post office wo souh nai gbang baluh ya, bodei khe ye brao ni bagra no yaphaihpai ri nai jan jan bagra no. Khe abo dei khe ye nrao pho no snam ri ni nang ye tong mi ha sing khe document kaham khe je samo nrao WhatsApp dei khe krungphai mai ou, je tola wo nrao number nai ye nuh tongmo, abo dei khe krungphai ye nrao khe mai ou. Khe je samo process nrao follow khe ha sing khe, je ang samo dei khe khe ha sing khe, asuh khau pho no khaukchi yag nai, bo se document problem tma kmo ta sing khe le sisa khaukchimo souhphai mai ou. Arpho abo no chung brekhe khe nai tma khe nai personal wo salai mai ou. Khe abo ni bo panda wo tini ni video le baso no, nrao joto no sisa update ri snam se. Khe nrao nang ye tong mi ha sing khe ba voter ID card snam nai nang ye tong mi ha sing khe, khe snam nai maha ya tre, nrao ni tongpaiphi pho no kma dei abo dei khe rao ong ye thanng mi ha sing khe, abo jama rao pho no nrao rtuhkhouh ye lamaimo ni lama tongmai ou, aini through dei khe ye, ang bai krunglai ye. Khe abo dei khe ye nrao gbangma khe mai ou. Khe basuh kau sai no tini ni video pai ri nai ha, nrao bo video no chayag khe, like ri di, akhe tre channel no subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe di, bodei tre buskang wo samung chungmo video rao nuhsao mai nai ni baoh panda wo khe chung chih malai phi na, tre buskang video, bodei bodei video kta, nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.